Тарбаахаптыы астыахха диэн асчыт уолаттар күрэхтэһиилэрэ Таатта улууһун Туора Күөл орто оскуолатын толкуйунан 2010 сылтан тэриллэр. Быйылгы 13-үс түһүлгэ Россия маастар асчыта, саха аһын аар-саарга аатырдыбыт Иннокентий Тарбаахап 80 сааһыгар ананна. Итии хобордооххо эт сырылыы, сырдьыгыныы буһар тыаһын кытта сааланы биир гына амтаннаах ас минньигэс сыта толору тунуйан кэбистэ. Илин эҥэрэ бары улуустарыттан аат-ааттаан кэлбит асчыт уолаттар дьоһун дьүүллүүр сүбэ хараҕын далыгар бэриллибит кэмҥэ шашлык астаатылар, эбиликтээх чэйдэри буһардылар, иэдьэгэйтэн минньигэс оҥордулар, эгэлигэ салааттары быстылар. Хаппысталаах, оҕурсулаах, кыра помидордардаах уонна туохтаах, кунжуттаах. Бисквит, шоколадный, шоколадный сироп уонна карамель. Оҕурсуу бар, кус уон буспут тириитэ, маринад, аха, маринадка буспут тириитэ сытар. Уолаттар хас биирдии хамсаныыларын, чэнчис туттунууларын, үөрүйэхтик астыылларын кыраҕы хараҕынан кэтиири сэргэ эттэххэ дөбөҥ, Иннокентий Тарбаахап төрөппүт кыыһа Сиэнэ улахан асчыттар бүлүүдэни биир амсайыыттан тугун-ханныгын сонно быһаарар үрдүк таһымнаах дьон көрөн-истэн сыаналаатылар. Тас көстүүтүн көрөбүт, хайдах оҕо подачалыыр, хайдах кэпсиирин, һин бир арыйыахтаах, бу хайдах буһарбытын, туох туманын туттубутун уонна, конечно, амтана була. Сыл аайы туох прогресс бар. Самый үчүгэй ол. Элбэх чай көрүҥүн көрдөрдүлэр. Интириэһинэй баайалар бааллар, индигирка салаат арааһынайдаан оҥорон көрдөрдүлэр. Улуу асчыт киэн туттар биир дойдулаахпыт Иннокентий Тарбаахап аатыгар тэриллэр бу үтүө түһүлгэ кыттыылаахтара бука бары анал ааттары сүктүлэр. Оттон аһын амтанынан, бастыҥ кэпсээнинэн, сайаҕас бэйэтинэн сөхтөрөн, муҥутуур кыайыылааҕынан Дьохсоҕонтон Семен Габышев уһуйуллааччыта Максим Попов ааттанна. Эрэммитим. Кыйым диэн аатын далы? Кыйым диэн аабытым. Отон кыйар эрэллээх кэлбитим. Бастатан туран бэйэбит дойдубут Россия эмиэ элбэх регионнаах. Ону көрөн, истэн, билэн, үөрэтэн кэлэллэрэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ диэн саныыбын. Республика да үрдүнэн буолуон сөп, бу Россиядкай да таһымҥа маннык тэрээһин буолуон сөп диэн үөрдүм. Өрүү буоларын курдук Туора Күөл орто оскуолата бу сылтан сыл сайдан, кэҥээн, тэнийэн эрэ иһэр күрэһин таһыччы бастыҥнык тэрийдэ. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Саха телевидениетэ,